Mae Gŵyl y Synhwyrau cael ei chynnal bob mis Tachwedd yn rhell Llandeilo. Mae'n benwythnos o fwynhau adloniant amrywiol, siopa ac wrth gwrs tipyn o gymdeithasu. Croeso i Llandeilo! Mae'r ŵyl wedi bod yn rhedeg ers 2008 gan bwyllgor o fusnesau a sefydliadau lleol, ac erbyn hyn dyma gŵyl flynyddol fwyaf Sir Gar. Mae popeth yn orlawn yma, a fydd hi'n orlawn, a mynd yn mwy orlawn fel bod diwrnod yn mynd mlaen. Siwr o fod erbyn wych y gloch Heno, bydd ti'n ffili cerdded mewn i'r lle, ond mae fe mor dda dref, mae fe'n rhywbeth anhygol. Hon i'r blwyddyn gyntaf i ni wedi bod yn trigolion o Llandeilo ers rhoi 15 mlynedd. A wrth i ni cymryd y siop mlaen, wel, ers i ni cymryd y siop mlaen tua 6 wythnos yn ôl, ni'n edrych mlaen yn fawr at yr ŵyl. Mae crysau yma, mae sanau yma, mae waistcoats yma. Jumpers Nadolig. Jumpers Nadolig. So mae digon o ddewis a bach o myldwain i'r cwsmeriaid i cael naws y festival yn fyw yn y siop. Wel, mae llawer o gwsmeriaid yn dod o bob man dros Cymru a Lloegr a popeth fel la sy'n dod lawr dim ond am y penwythnos. A mae fe'n dda i cael yr arian a i cael gweld syniadau i brynu bobl am addau Nadolig. Mae'n eitha gwbl yn gwerthu llawer o'r anregion, pethau lleol a roddion i gyd. Felly gallwch chi wneud ei siopa i bawb yma, eitha gwbl. Heddi ni'n edrych mlaen am y penwythnos. Mae'n mynd i fod yn penwythnos eitha brysur, so gobeithio bydd e'n penwythnos da i'r dref. Ni'n adnewyddu celfi a peint nhw gyda chalk paint, a hefyd ni'n gwerthu cynnyrch Cymraeg, anrhegion, canwylle ac yn y blaen. Mae pob un wrth i bodd yn siopa a bwyta, ac felly yn ystod y tridiau, mae miloedd o bobl yn tyrru Llandeilo i fwynhau bwydydd flasus, cynnyrch lleol ac i wrando'r gerddoriaeth ac wrth gwrs cael ei swyno gan y tân gwyllt. Penwythnos sy'n sicr wneud chi'n gyffroes am y Nadolig.